Hola chicos, vamos a ver qué pasa si mojo este slime que está súper. Acá tengo el agua, pero no se ve. Miren. Bueno, no se ve, pero tengo el agua. Miren, yo se mojó un poco ahí, no sé si lo vieron. Y bueno, vamos a mojar el slime. Voy a mojarlo con este poquito que hay acá. Miren. Ay, ya lo mojé, se siente súper viscoso. Que miren, ahí hay agua. No sé si se nota, pero hay agua ahí. No estoy mintiendo, hay agua. Pero bueno, no sé si ustedes me quieren creer o bueno. Pero miren, ya lo mojé un poco y está súper viscoso. Está súper... Vamos a mojarlo más. Con esta agua que hay aquí. Ay, miren. Se hizo como una baba. Vamos a ponerle más agua del tazón este. Miren, les quiero mostrar que sí hay agua ahí. Ahí hay agua. Lo que se mueve es agua. Bueno, voy a agarrar el slime y se lo voy a poner. Pero muy poco, miren. Ahí ya lo mojé. No sé qué. Ay, se me cayó la cámara. Perdón. Se me cayó la cámara. Bueno, ahí. Miren. Se mojó el slime. Todavía no pasó nada. Y bueno. Está medio viscoso. Está medio pegajoso. Pero sigue igualito. Le voy a poner más agua. Podría hacer otro ASMR. Porque no sé si me salió muy bien. El otro. Ay, qué viscoso que se puso, pues. Miren, se puso súper viscoso.